Saam 104. Semsuahtu Pathian thangṭhatnak. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat aw. Maw Bawipa ka Pathian, na va nasa so! Upatnak le sunlawihnak cu hnipuan bangin na hruk ih tleunak in na thuam aw. Van tla khi puanthlam bangin na pharh ih tlun ih tidai parah na inn cu na sak. Khuadur cu na rangleng ah na hmang ih thli ih thla par in na feh. Thli pawl cu na palai ah na hmang ih nimtlakau tleu cu na siahhlawh ah na tuah. Leilung thawknak hram cu hnget zetin na tuah ih ziangtik khalah a thawn aw dah lo ding. Tipi thuanthum cu leilung thawknak parah puan bangin na pharh ih tidai in tlang pawl tla a khuh. Asinain tidai cu na kawk tikah an tlan, na thupeknak aw an thei tikah zamrang in an tlan hlo. Tlang par ihsin an dawp ih phairawn ah an tlan, an hrangih na tuah ciami hmun an pan, an lan thei lo dingmi ramri na tuahsak, leilung an khuh sal lonak dingah. Cerh pawl cu horkuam ihsin na phutter ih tlang karlak in tidai na luangter. Tivate in ramsa phunkim tidai an pe ih hramlak rang khal in an ti hal an riamter. Tiva kap ih thingkung parah vate in bu an sak ih hla an sak. Van ihsin tlang parah ruah na surter ih leilung cu na thluasuahnak in a khat. Ṭilva hrangah hrampi na cerhter ih milai hrangah thingkung le hrampi na khoter. Thlairawl an cing ih an thinnuamtertu dingah sabit, an lungawitertu dingah oliv hriak le a tha caktertu dingah rawl na tuahsak a si. Lebanon ih sidar thingkung in ruah tampi a ngah, a phun ciami Bawipa ih thingkung pawl cun. Cutawkah vate phunkim in bu an tuah. Vaca tla cu far thing parah a inn a sak. Zathar pawl cu tlangsang parah an um ih mei-inn gan pawl cu kham lakah an relh. Thla siarnak ah thlapi na tuah, ni khal in tlak caan a nei. Zan na tuah ih khuathim lakah hramlak ramsa hmuahhmuah an suak. Kiosa no pawl cu sadeh duh ah an hruk ih Pathian ih pekmi an rawl an hawl. Ni a suah tikah an tlung sal, anmah ih kua cer ah an bok. Milai pawl cu hnaṭuan dingah an feh ih zanlam tiang hna an ṭuan. Maw Bawipa, na tuahmi hi an tam ngaingai. Fimnak thawn na tuah ṭheh hai. Leilung cu na tuahmi thilnung in an khat a si. Tipi thuanthum cu a tum zet ih a kau ngaingai fawn. Siar cawk lo thilnung a tum a sen in a sungah an um. A parah lawng an feh ih na tuahmi ṭihnungza ramsa Leviathan cu a sungah a lek. An zate in nangmah an lo zoh, an ei tik caan ih rawl ngah dingah. Rawl na pek hai ih an ei, na kut in rawl na pek ih an pum a puar. Khatlam na hoisan tikah an thin a phang. An thaw na laksak tikah cun an thi ih an semnak leilung ah an kir sal. Asinain thaw na pek tikah cun an nung, leilung nunnak thar na pek a si. Bawipa ih sunlawinak huham cu kumkhua in hmun hram seh. Bawipa cu a tuah ciami parah a lungawi hram seh. Bawipa in a rung zoh ih leilung cu a khur, tlang pawl a rung tham ih meikhu an suak. Ka nun sung hmuahhmuah ah Bawipa hnenah hla ka sak ding. Ka dam sung hmuahhmuah Bawipa thangṭhatnak hla ka sak ding. Bawipa cu ka hla ah a lungawi hram seh. ziangahtile ka lung i awitertu cu amah a si. Misual pawl cu leilung in hloral hai seh, miṭhalo pawl cu um nawn hlah hai seh. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat aw, Bawipa cu thangṭhat uh. Saam 104.